Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai i Awang Riame ne namai kezingkeu hezie 8 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Manipur ge Yaoshang Festival, Yaoshang hengi hengi rabe suage State Manipur Governmentme ne MGNREGS gu payment wages ze kecharangkâng crore 406.49 langpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Central Governmentme ne Manipur State Governmentme hangge kecharangkâng crore 756 peipat kaibe sanction tew gaibe ze State Government of Manipurme ne release tew gai de lei ze sa lei. Zai chuna Manipur Governmentme ne MGNREGS scheme gu job card gu kecharangkâng crore 406.49 release tew gaibe ze henai kum tingkum hangge lei ze sa lei. Zaine tettibe tingkum kum 2022 ncheukeu ge du State of Manipur ge Ministry of Rural Development zai Panchayat Raj ne crore 756 ai MGNREGS hangge sanction tew gai de lei ze du sa lei. Zaine chuna State Government of Manipurme ne henai kum tingkum kum 2023 hangge crore 406.49 49 release tewpat kaibe ruage crore 31.35 ze Bishnupur hang lei ze cheu zai crore 9.76 ze Chandel hang lei ze cheu zai crore 59.10 ze Churachandpur hang lei ze cheu zai crore 67.20 ze Imphal East hang lei ze cheu zai crore 38.36 ze Imphal West hang lei ze cheu zai crore 12 ze Jiribam hang lei ze cheu zai crore 19.27 ze Kakching hang lei ze cheu zai crore 11.30 ze Kamjong hang lei ze cheu zai crore 22.83 ze Kangpokpi hang lei ze cheu zai crore 11.36 ze Noney hang lei ze cheu zai crore 6.55 55 ze Peshawar hang lei ze cheu zai crore 34.18 ze Senapati hang lei ze cheu zai crore 11.20 ze Tamenglong hang lei ze cheu zai crore 27.4 ze Tengnoupal hang lei ze cheu zai crore 25.56 ze Thoubal hang lei ze cheu zai crore 25.38 ze Ukhrul hang lei ze sa lei. Zai Indiaram Gujarat gene ziemmename mina hang 560me zopat ze sungkling ge hekatewme benai penui gu hedui henei 1200 chuna Pakistan kedei gu kebangki ge la lei ze Minister Raghavji Patel ne sa lei. Zaine Cabinet Minister for Fisheries Raghavji Patel ne sa ze Indiame ai sungkling ge hekatewme maritime boundary kapat pibe gene mi hangsame dua Pakistanme ne nim lei ze cheu zai mi hangsame dua border heramrai gene nim lei ze kacheu de lei. Zai chuna Pakistan kedeime ne Indiame gu hedui henei hekatewbe 1200 lu ni ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Raghavji Patel ne Congress MLA Arjun Modhwadia ne pechu question samneube lam ge kak dai ze mina hang 560me hekatewme ruage mina hang 274 ma tettibe tingkum kum 2021 benai 22 kum ge nim ni kau de lei ze kacheu de lei. Zai Indonesia country remote Natuna Regency ge nzenai kezingkeu zie 7 tingkum 2023 dam mai ge tingrui nchibe wang ze hemei mei keube gene ziemmename mina hang 15 riagum ze hemei ne mei che ni, zaine chuna riachang ze mina hang 42 riagum ze hemei ne mei chim ni ze peulak ze la rei lei ze disaster official ne sa lei. Zai Indonesia country ge tingrui nchibe wang ze hemei mei keube kelo ze Pangkalan kelo lei ze kacheu de lei. Zai kelang 27 hemei ne mei chim ni be ruage mina hang 42me ze hemei ne mei chim nam ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene sipaime, policeme zai volunteerme ramme ne chuna chige hemei ne mei chim nime je peu ze lamui lei ze sa lei. Zaine chi hemei mei wangbe ge mina hang 8me ze dua chuna police zai sipaime zai rescue team volunteerme ramme ne hemei lung gene chakpat kai ze mina hang medai mâ hereu sang ze chuna reheuki ge la lei ze kacheu de lei. Zai penui kelo gene chi reheuki tat ra ze kilometer 285 lei ze sa lei. Zaine chuna Indonesia country ge tingrui ze hemei mei wangbe gene ziemmename bambe heki 1200 riâ ze du dei nsia ni ze ziemmename bam gai rabe bam ga ze la lei ze kacheu de lei. Zai penui hangge nga ra ketew kesak zai hepaî ni ramme nga ra du penui ram deu sang dibe ziegene governmentme ramme nga hereu ze la lei ze du sa lei. Zai United States of America menai South Koreame ne tat tibe kezingkeu hezie 6 tingkum 2023 hema mai ge West of the Peninsula ge penui gu hereimerorme gimi kaplia, zai penui tewchi ramme tewlia, zai chirun mak ze United States America gu sipai Pentagonme ne penui gu herei limbung ikaksangbe nuclear capable B-52A strategic bomber ze teilia de lei ze kacheu de lei. Zaine South Korea Defense Ministry ne sa ze North Koreame ne aize Pentagonme ne penui gu herei limbung ze ikaksangbe B-52A strategic bomber ze kaplia zai teilia beibe ziegene North Koreame ne rang lei ze aize herei chu rabe mpui de lei ze sa lei. Zaine South Korea Defense Ministry ne sa ze United States of America menai South Korea sipaime ne military exercise tewbe ge penui gu herei limbung ikesangbe ramme tatliabe ramme ze B-52H bomber da zai KF-16 zai F-15K zai US B-52H aibe ramme ze du tatlia de lei ze kacheu lei. Aize United States of America menai South Koreame ne sipaime gu herei limbung ikaksangbe ramme exercise tew ze teiliabe za North Koreame ne tingtie ge South Korea kedei ge nuclear kai ra hangge kedung beibe ziegene lei ze sipaime ne sa lei. Zai Indiame gu Indian Intelligence Agencyme ne China benai India gu border Line of Actual Control, LAC ge bamme sipaime ze China gene teleupatbe mobile smartphone ze tei mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu intelligence agency kaningchingme bau ne ai LAC Line of Actual Control benai China zai India gu border heramrai taige bam ze China smartphone, China gene teleupatbe mobile ze tei mak ra hangge sipaime du rang gaibe runne mak ze kane kelolome du rang gai, zai kelakpuipeume du lui ta ra zai ai China gene teleupatbe phone ze tei ta ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Aize intelligence agencyme ne China kedei gene mobile teleupatbe smartphone tei ta ra hangge rang gaibe za sipaime gu sam ngkim samramme ze Chiname seuchang ra hangge chang, zaine chirunne mak ze Indiaramme ndaikau ndaikau hekikeume hekim samramme ze Chiname chichang ra hangge hingbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Bihar government delegationme ne Tamil Nadu ge ngkiawang gai lube changge, Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube patbe lam ge kera sa lei ze kacheu de lei. Chuna video ramme ze viral kesang ze bam ze ziemmename ze tewhing gai ra zai tewhimri mai ra hangge tew kau lei ze sa lei. Zaine aize Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube patbe video ramme chuna anui ngau ze bam ze kera sa lei kacheube rangchi gaibe ze Secretary of Rural Development Department Bihar be zi Balamurugan D ne rangchi chak kai de lei, anime suage. Zai Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube pat lei ze kera sa ne video post tew beibe ziegene Tamil Nadu gu police ne BJP Uttar Pradesh spokesperson Prashant Patel Umro du nîm ne lei ze cheu zai journalist Mohammed Tanvir du case tew gai na zai Twitter user Twitter ge post tew gaibe peu Shubham Shukla du pe peireige kesa pei ra hangge case tew gai ne lei ze kacheu lei. Aigene namai kezingkeu zie 8 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei gu mansa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.